Llätunkir t'aqa mara yatiñataki. Ahora, para las respuestas afirmativas y negativas, con jisa, janiwa. Muy parecido al diálogo básico, ¿no? Jumax qawqha maranitasa? Nayax 20 maranitwa. Jumax 20 maranitati? Jisa, nayax 20 maranitwa. Jumax 24 maranitati? Janiw nayax 24 maranikti, 20 maranitwa. Jupax qawqha maranisa? Jupax 30 maraniwa. Jupax 30 maraniti? Jisa, jupax 30 maraniwa. Janit jupax 40 maraniki? Janiwa, 30 maraniwa. Jumax qawqha maranitasa? ¿Tú cuántos años tienes? Nayax 20 maranitwa, yo tengo 20 años. Jumax 20 maranitati? ¿Tú tienes 20 años? Jisa, nayax 20 maranitwa. Sí, yo tengo 20 años. Jumax 24 maranitati? ¿Tú tienes 24 años? Janiw nayax 24 maranikti, 20 maranitwa. Yo no tengo 24 años, yo no tengo 24 años. 20 maranitwa, tengo 20 años. Está diciendo, yo más bien tengo 20 años, no, no tengo 24. Está muy clara la frase negativa. En la negación, janiw nayax 24 maranikti, maranikti. Describiendo o analizando por partes la frase maranikti, negaciones. Mara es año, sufijo ni es tener, sufijo ka, negación. Después de la negación viene el sufijo t, que representa a naya, finalmente o cerrando con el sufijo negativo ti. Ese final ti en el contexto de esta frase no es interrogación, porque está afectando la frase inicial janiw o janiwa. Entonces, la negación hay que manejar apropiadamente. Mara, año, ni, tener, ka, negativo, t representa la primera persona o yo, cerrando con el sufijo negativo ti. Jumax qawqha maranitasa? Nayax 20 maranitwa. Jumax 20 maranitati? Jisa, nayax 20 maranitwa. Jumax 24 maranitati? Janiw nayax 24 maranikti, 20 maranitwa. Jupax qawqha maranisa? Jupax 30 maraniwa. Jupax 30 maraniti? Jisa, jupax 30 maraniwa. Janit jupax 40 maraniki? Janiwa, 30 maraniwa.